Dus awe nos ta finalisa cu e parti di reconoce y entrega di e diploma di nos studiantenan awe nochi. Y cu nos ta sumamente contento di por a celebra esaki hunto cu tur nos studiantenan rond y siguramente cu nan mayor. Ya, y esey ta algo festivo unda cu hunto nos ta celebra esaki hunto cu nos minister di enseñansa, nos directora di SAPB, nos directora di bestuur y full e cuerpo di APB San Nicolas, gruponan di OK, gruponan di BPV y tur full staff. Dus nos ta hopi contento di por ta te awe nochi hunto cu nos studiantenan y siguramente cu Renaissance Conference Room aki unda cu nos tur por celebra un momento unico awe nochi. Kisas algun di boso lo sigui studia, kisas. Algun di boso lo bay busca pa traha, despues di esaki. Den bida y den trabou, loke ta importante ta pasa cu e dunado di trabou, loke nan ta busca mas cu tur cos. Ta pa bo ta sincero, pa bo ta bo mes, pa bo tin gana di sigui siña, pa bo tin gana di colabora, cu bo ta interesa den colabora cu hendenan rond di bo. Porcentahe aki ta algo bunita. Un bes mas, nos a logra 87% di tur nos studiantenan. Esey ta significa cu 140 bay y 122 a logra nan estudio. Anto cu esaki nos ta sumamente agradecido na tur maestronan cu a duna nan aporte, e comunidad mes cu a yuda den tur sentido cu a forma parti di desaroyo y cu esaki nos ta hopi agradecido na esey. Na medio di prensa mes, cu a yuda tur aña, nos ta agradecido nan, danki pa boso bon trabou y siguramente nos ta invita boso pa sigui cu nos den guia nan aki. Tur e hobennan cu ta sinta awe recibiendo un diploma, tin un oportunidad pa crece personalmente, profesionalmente y mi ta sigur cu e ekipo di SAPB a wak muchanan aki desaroya nan mes bira un otro persona despues di algun aña cu nan a volg e trayecto aki na scol. 26, 27, nos tin opleiding nobo cu ta habri, studiantenan cu ta momento nan ora pa inscribi, dus nos ta warda tur pa por forma parti di nos dushi scol, unda cu hunto cu mayor y siguramente cu henter pueblo nos lo por forma norma y balor y caracter unda cu nos por desaroya studiantenan exitosamente. Nos tin un bon relacion entre EPB San Nicolas y EPB Oranjestad. Tin bon relacion, nos tin bon relacion tambe awor aki cu nos tin bon relacion tambe cu APE, pero siguramente cu tambe cu SBO. E motibo ta principal, cu nos ta e grupo cu ta bringa pa e beroepsonderwijs aki na Aruba. Ta hopi importante beroeps. Manera minister a menciona y siguramente mi mes persona tambe y por por mira we cu nos tin hendenan mester hendenan di beroeps unda cu por facilita nos dushi tera. Nos tin mester hendenan di electro, nos tin mester nos waiternan, nos tin mester di nos koki, nos tin mester di nos carpinter, nos tin mester di administracion, nos tin mester di nos bakkerij. Awe ta e prome grupo di bakker cu a finalisa kiermen nos ta purba di facilita full e pueblo di Aruba y siguramente e muchanan pa nan por ta exitoso. Esey ta nos deseo mas grandi pa nos dushi tera.